Witajcie, wakacje się kończą, więc rząd rusza do pracy i proponuje zreformowane projekty trzech ustaw dotyczących rynku nieruchomości i podaży mieszkań. A ponadto wydaje się, że w Polsce zaczyna ubywać cudzoziemców, banki zaczynają konkurować ze sobą, część osób traci nadzieję na kredyt 0%, z gospodarki napływają sprzeczne, pesymistyczne lub optymistyczne sygnały, a wypowiedzi niektórych moich znajomych pośredników i deweloperów mógłbym określić jako płacz i zgrzytanie zębów. Tymczasem na budowach mieszkań panuje ruch w bezruchu i nie wiadomo, co jest ważniejsze. O wszystkich tych sprawach opowiem w tej audycji, więc obejrzyj ją, jeśli chcesz w najbliższym czasie kupić lub sprzedać mieszkanie albo inną nieruchomość, dom, działkę, lub jeżeli chcesz się tylko dowiedzieć, co w trawie piszczy na rynku nieruchomości. Zapraszam do oglądania. Jeżeli interesujesz się nieruchomościami, to subskrybuj ten kanał, pisz w komentarzach swoje opinie o rynku nieruchomości i propozycje nowych tematów. Zachęcam do wspierania, bo wspierający zawsze dostają więcej. Zobaczcie sobie playlistę dla wspierających. A jeśli chcesz więcej wiedzy o nieruchomościach lub jeżeli chcesz zobaczyć użyte w filmie wykresy i tabele w formie statycznej, zajrzyj na stronę cement24.pl. W tym filmie omówię m.in. 3 projekty ustaw Ministerstwa Rozwoju i Technologii dotyczące przeznaczenia dodatkowych miliardów złotych na zwiększenie skali budownictwa społecznego, kolejnych pomysłów i sporów związanych z kredytem 0%, zwiększenia podaży gruntów przeznaczonych pod budownictwo mieszkaniowe. Ponadto dowiesz się, jak wygląda sytuacja na budowach mieszkań według Głównego Urzędu Statystycznego i co z pewnością wpłynie na ceny mieszkań w ciągu najbliższych lat oraz to, o czym pośrednicy i deweloperzy w prywatnych rozmowach powiedzieli mi o obecnej sytuacji na rynku nieruchomości, a jest to, zaręczam, ciekawe. Zacznę jednak od kilku informacji ogólnych, ponieważ tak naprawdę one również wpływają na rynek nieruchomości. Obcokrajowcy wyjeżdżają z Polski, a przynajmniej tak można sądzić na podstawie danych ZUS o tym, że w pierwszej połowie 2024 wypłacono obcokrajowcom świadczenia z programu 800+ na rzecz 370 900 dzieci. To jest o prawie 9, dokładnie o 8,9% mniej niż w analogicznym okresie roku ubiegłego. Jednocześnie kwota wypłaconych tych świadczeń wyniosła 1 miliard 689 milionów, to jest o 60,8% więcej niż w analogicznym okresie roku ubiegłego, no bo wtedy było przecież, pamiętajmy, to świadczenie wynosiło 500 zł, a liczba obcokrajowców przybywających w Polsce jest o tyle ważna dla rynku nieruchomości, że oni przecież muszą gdzieś mieszkać. Jedni kupują mieszkania, a inni są najemcami. Przypomnijcie sobie, jak po wybuchu wojny na Ukrainie nagle ubyło nam mieszkań do wynajęcia, jak nagle skoczyły czynsze. To właśnie jest wpływ obcokrajowców. Czy oni pozostaną w Polsce na stałe? Trudno powiedzieć. Różne są ich zdania. Część pewnie pojedzie dalej, część może wróci do siebie na Ukrainę. Zobaczymy. W każdym razie widzimy, że nie jest ich tak dużo, jak było. To jest jakiś ruch, jakiś kierunek. Jakie są natomiast nastroje konsumentów? I tutaj znowu GUS mówi nam, że w sierpniu 2024 odnotowano pogorszenie obecnych nastrojów konsumenckich przy jednocześnie poprawie przyszłych nastrojów konsumenckich w stosunku do poprzedniego miesiąca. Wskaźnik takiej bieżącej ufności konsumenckiej jest ujemny od lat i wynosi minus 15,9% i jest nawet o 1,9% niższy w stosunku do poprzedniego miesiąca. Dlaczego to jest ważne? Dlaczego te wskaźniki należy śledzić?
dlatego że to, jaki jest nastrój konsumentów, mniej lub bardziej optymistyczny, decyduje o tym, czy dokonują zakupów, czy też na przykład chomikują pieniądze. Jeżeli będą dokonywali zakupów, no to rynek się będzie kręcił, wszyscy się będą bogacili. Jeżeli będą odkładali gdzieś pieniądze, nie wiem, czy w banku, czy do skarpety, pożytku dla rynku na pewno nie będzie. Najbardziej pogorszyły się oceny obecnej możliwości dokonywania ważnych zakupów oraz obecnej sytuacji finansowej gospodarstwa domowego. Spadki wynoszą odpowiednio 5,5 i 4,4 punkta procentowego, mówi GUS. GUS podaje również tzw. wyprzedzający wskaźnik ufności konsumenckiej. Od poprzedniego odróżnia się on tym, że ten bieżący ocenia to, co jest teraz, a ten wyprzedzający mówi, jak widzimy przyszłość. I ten wskaźnik poprawił się w stosunku do poprzedniego miesiąca o 1,3 punkta procentowego i ukształtował się na poziomie minus 10,3. Przypominam, że oba wskaźniki są ciągle ujemne, czyli więcej osób ocenia swoją sytuację obecną lub przyszłą jako gorszą niż jako lepszą. Ale poprawę warto zanotować, tak jak widzicie to na wykresach. Na wzrost wartości wskaźnika w największym stopniu wpłynęły oceny możliwości przyszłego oszczędzania pieniędzy oraz przyszłej sytuacji finansowej gospodarstwa domowego i te wzrosty wynoszą odpowiednio 3,4 i 2,2 punkta procentowego. Wzrost nastąpił także w kontekście oceny przyszłego poziomu bezrobocia. Natomiast pogorszenie nastąpiło, jeżeli chodzi o ocenę przyszłej sytuacji ekonomicznej kraju, co zresztą zobaczyliście na dwóch wcześniej pokazanych wykresach. Jaka jest koniunktura biznesowa, a to znaczy jak oceniają ją przedsiębiorcy? To jest odpowiednik tych samych wskaźników, o których mówiłem wcześniej w odniesieniu do konsumentów, to tym razem jest to wskaźnik tego, co myślą przedsiębiorcy. I teraz co widzimy? W sierpniu widzimy stabilizację koniunktury w gospodarce. W większości prezentowanych obszarów wskaźnik ogólnego klimatu koniunktury kształtuje się mniej więcej na tym samym poziomie co w lipcu. Pozytywnie wyróżnia się sytuacja w handlu hurtowym, która jest oceniana obecnie lepiej niż przed miesiącem. Natomiast gorzej jest w sekcji zakwaterowanie i gastronomia, a przecież to wakacje są. W większości badanych obszarów sygnalizowany jest brak zmian lub poprawa niewielka. Natomiast ciekawe bardzo jest to, jak przedsiębiorcy zapatrują się na inwestycje. I jak widzicie w tej tabeli, w większości branż większość przedsiębiorców zakłada utrzymanie inwestycji na podobnym poziomie jak obecnie. Jednak odsetek planujących zmniejszenie inwestycji jest większy niż tych, którzy planują je zwiększać. A ta informacja wraz z informacją o kiepskich nastrojach konsumentów i ich większej skłonności do oszczędzania niż do wydawania pieniędzy może wskazywać na to, że co najmniej dwa silniki polskiej gospodarki, czyli inwestycje oraz konsumpcja wewnętrzna, dostały lekkie ćkawki. Nie jest to dobre, szczerze mówiąc. Z pewnością też zauważyliście wypowiedzi niektórych polityków dotyczących konieczności ograniczenia deficytu budżetowego. Ale z drugiej strony widzieliście też działania, na przykład wprowadzenie babciowego, renty wdowiej, wprawdzie okrojonej do pierwotnych zamierzeń, propozycji zorganizowania olimpiady, niemożliwości przywrócenia starych zasad rozliczenia składki zdrowotnej lub podwyższenia progów podatkowych, co też jest niemożliwe, ponieważ to może zawalić nasz budżet i tak właśnie te dwie ostatnie kwestie są tłumaczone. Nie ma pieniędzy w państwowej kasie. Nie zmienimy składki zdrowotnej, a jeśli to zmienimy to nieznacznie, a w ogóle o podwyższeniu progów podatkowych ludzie szanowni zapomnijcie. Nie zarządzam budżetem państwa, więc nie wiem, jak wygląda jego prawdziwa sytuacja i czy naprawdę nas stać na programy wypłacania 800+ dla każdego, niezależnie od jego faktycznych zarobków. Tym bardziej,
że ten program miał podobno zwiększyć liczbę urodzin nowych Polaków, ale jak się wydaje, zupełnie nie przyczynił się do zwiększenia prokreacji, a mniejsza liczba osób rodzących się, mniejsza liczba osób zamieszkujących Polskę w przyszłości również wpływa na rynek nieruchomości i w ogóle na potrzeby nowych mieszkań, większych lub mniejszych. Nie chcę wdawać się w dyskusję nad zasadnością tego lub innych programów pomocowych, ale pragnę zwrócić uwagę, że programy polegające na rozdawaniu pieniędzy podatników powinny mieć określony cel i logiczne, a nie polityczne uzasadnienie. Czy wszystkie te programy rozdawnicze w tej chwili tak działają? Odpowiedzcie sobie sami. Czy należy dawać 800 zł zapomogi na dziecko osobie zarabiającej 1 000 000 zł? Czy ona faktycznie takiej zapomogi potrzebuje? Czy może dawać to tylko tym biedniejszym, tym, którzy faktycznie nie są w stanie utrzymać swoich dzieci? Nie chcę wchodzić w tę dyskusję, ale zastanówmy się po prostu nad skalą tej pomocy, bo te nasze wszystkie programy doprowadzają tak naprawdę do tego, że sypiąc pomoc wszędzie, jak cię nie stać na żłobek, to dostaniesz babciowe. Jak cię nie stać na dziecko, to dostaniesz 800+. Jak cię nie stać na coś tam innego, to dostaniesz pieniądze. No po prostu uzależniają, a potem z takiej pomocy jest trudno się wycofać. W prywatnych rozmowach od niektórych pośredników i deweloperów słyszę płacz i zgrzytanie zębów. Podkreślam, nie wszyscy narzekają i wybaczcie mi, że nie podam wam nazw firm, ponieważ nie chcę ich stygmatyzować. To są w końcu moi znajomi, z którymi rozmawiałem prywatnie, ale wielu ich było. Niemniej jednak mogę stwierdzić, że dla wielu pośredników i deweloperów obecna sytuacja na rynku wydaje się sytuacją dramatyczną. W tej grupie są głównie ci, którzy zaczęli swoją działalność na przykład 12 lub mniej lat temu. Oni po prostu nigdy nie doświadczyli działania cyklu rynkowego, gospodarczego w nieruchomościach. I jeśli zaczęli swoją działalność po 2012 roku, to przez niemal cały czas mogli obserwować nieustanny wzrost rynku nieruchomości. No to jest już wiele, wiele lat i mogli uznać, że po prostu rynek zawsze rośnie. A to przecież nie jest prawda, o czym mówiłem w innych audycjach. Tymczasem osoby, które zaczęły swoją działalność znacznie wcześniej, z własnego doświadczenia wiedzą, że po czasach tłustych, po czasach wzrostów musi przyjść korekta, większa lub mniejsza, bo tak po prostu działa rynek. Niezależnie od swojego doświadczenia zawodowego, lokalizacji, w których działają, niemal wszyscy moi znajomi pośrednicy i deweloperzy stwierdzają, że w ciągu ostatnich miesięcy mają znacząco mniej zapytań ze strony kupujących, a jeśli są pośrednikami, to obserwują również wydłużające się czasy sprzedaży mieszkań. Nic dziwnego, bo przecież skończył się program dotowanego kredytu mieszkaniowego. Stopy procentowe są wysokie, w wielu przypadkach rentowność inwestowania w nowe mieszkania na wynajem jest mocno dyskusyjna, więc nic dziwnego, że zainteresowanie kupowaniem mieszkań nieco wychudło. Aby być sprawiedliwym, muszę powiedzieć, że publikowane w mediach informacje o dramatycznym spadku liczby zapytań o kredyty mieszkaniowe w lipcu 2024 w stosunku do lipca 2023 są takie, powiedziałbym, lekko przesadzone, clickbaitowe wręcz. Ta liczba po prostu musiała spaść. Przecież wtedy mieliśmy do czynienia z kredytem dotowanym, programem Bezpieczny Kredyt 2%. Dziś kredytobiorcy muszą zaciągać kredyty na warunkach rynkowych. Nie mogą liczyć na dotacje. I trzeba powiedzieć, że uwzględniając brak dotowania, liczba zaciąganych kredytów jest na całkiem przyzwoitym poziomie. Być może niektóre osoby chcące kupić mieszkanie przestały wierzyć w to, że wejdzie w życie program kredytu 0%. Program Mieszkanie na Start. No i teraz przejdźmy do tego, jak rząd ma zamiar ratować rynek nieruchomości, bo to jest ciekawe. Jak można by sądzić, z 3 propozycji Ministerstwa Rozwoju
i Technologii dotyczących ustaw wpływających bezpośrednio na budownictwo mieszkaniowe. 28 sierpnia w Komitecie Ekonomicznym Rady Ministrów ma odbyć się dyskusja w sprawie projektów ustaw związanych z polityką mieszkaniową, w tym kredytu na start i budownictwo społeczne. Tak powiedziała nam wszystkim minister Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, która jest ministrem funduszy i polityki regionalnej, i dodała, że celem jest wypracowanie wspólnego stanowiska. I to jest o tyle istotne, że faktycznie warto, aby w rządzie, w koalicji wypracowano jakieś wspólne stanowisko, bo nasze ministerstwa, takie jak finansów, jak właśnie to Ministerstwo Funduszy i jak Ministerstwo Rozwoju i Technologii, rządzone są przez różnych koalicjantów. Ktoś jest od pana Hołowni, ktoś jest z PiS-u, ktoś znowu jest związany z Platformą Obywatelską. A ci ludzie z racji zajmowanych stanowisk i też z racji swojego przywiązania politycznego do jakiegoś ugrupowania prezentują często całkowicie odmienną filozofię. Ale zobaczmy, jakie są te 3 ustawy. Więc po pierwsze, Ministerstwo Rozwoju i Technologii skierowało projekt ustawy o rozwiązaniach służących zwiększeniu dostępności gruntów pod budownictwo mieszkaniowe do zespołu do spraw programowania prac rządu, aby uzyskać wpis do wykazu prac legislacyjnych i programowych Rady Ministrów. To, powiedziałbym, jest pieśń przyszłości. Nie będę omawiał tego pomysłu, ponieważ on jest dopiero w powijakach, a patrząc się na zmienne losy 2 kolejnych ustaw, o których zaraz powiem, widzę, że wstępne projekty mogą bardzo różnić się od tego, co będzie dalej. Więc w tej chwili zajmowanie się tym projektem nie jest zbyt istotne, tym bardziej dodam, że tam w pierwotnych projektach były również pomysły o przekazywaniu ziemi z Krajowego Zasobu Nieruchomości, ale ten zasób tak naprawdę nie ma jakichś ogromnych liczby terenów do zabudowy. No ale zobaczmy, co z tego wyniknie. Oby coś wyszło, bo faktycznie jest to wąskie gardło. Dostęp do terenów jest wąskim gardłem. Po drugie, Ministerstwo Rozwoju i Technologii przedstawiło również projekt nowelizacji ustawy o społecznych formach rozwoju mieszkalnictwa. I on trafił do uzgodnień międzyresortowych i konsultacji. No i to samo ministerstwo pisze, że to są rewolucyjne zmiany. Te budżety mają znacznie wzrosnąć, mają być wielomiliardowe i w najbliższych latach mamy wiele miliardów przeznaczać na budownictwo społeczne. Ale też trzeba powiedzieć, że no dobrze, skąd się te pieniądze wezmą, skoro premier właśnie rzucił propozycję zorganizowania olimpiady w Polsce? To przecież są kolejne miliardy, a przecież my się narażamy w ogóle na procedurę związaną z nadmiernym deficytem i w ogóle już nam ten budżet powoli zaczyna się rozłazić w szwach, jak twierdzi na przykład minister finansów. W każdym razie z dokumentów zamieszczonych w Rządowym Centrum Legislacyjnym wynika, że trwa ożywiona dyskusja między resortami. Proponuję, poczekajmy i zobaczmy, co z tego wyniknie i obyśmy nie dowiedzieli się, że góra urodziła mysz. Po trzecie, mamy ten słynny kredyt 0%, zwany też kredytem na start, który tak naprawdę już przestał być kredytem na pierwsze mieszkanie i kredytem na start. Tutaj widzicie w tej chwili poglądowy wykres przedstawiający oprocentowanie, na jakim możecie liczyć, starając się zaciągnąć ten kredyt. Wykres jest poglądowy, ale przydatny, bo oddaje główną ideę programu Mieszkanie na start, polegającą na tym, że do części kredytu masz przez pewien czas dopłatę do raty, a resztę kredytu będziesz musiał zaciągnąć na oprocentowaniu udzielanym na zasadach komercyjnych. W zapowiedziach rządowych progi, oprocentowanie i inne parametry tego kredytu zmieniają się co chwilę. Więc ten wykres jest sporządzony na podstawie jednego z pierwszych pomysłów ministra rozwoju i technologii, pana Krzysztofa Hetmana. Potraktuj ten wykres poglądowo i wybacz nam, że nie sporządziliśmy nowego wykresu i nie sporządzimy kolejnego nowego wykresu, ale to przy gonitwie pomysłów ministerstwa
naprawdę nie ma sensu, a ten wykres dokładnie oddaje samą ideę. W każdym razie, gdyby program kredytu 0% wszedł w obecnej formie, czyli tej ostatniej ogłaszanej przez ministra Paszyka, i gdybyśmy porównali go z główną grupą osób, które skorzystały z programu Bezpieczny Kredyt 2%, to można śmiało powiedzieć, że wiele z osób im podobnych miałoby i będzie miało problem z uzyskaniem dotowanego kredytu. A to wprost oznacza, że w porównaniu z poprzednim programem główna grupa korzystających ze wspomnianego kredytu dotowanego przez państwo, czyli single i te gospodarstwa dwuosobowe, będzie poważnie ograniczona w swoich możliwościach zakupowych, a to oni ponad 50% tych zakupów zrobili, a nawet 81% licząc te singli i te gospodarstwa dwuosobowe. Nie ma też żadnych wiarygodnych badań, jak duża jest grupa osób, dla których nowy program może być faktycznie korzystniejszy lub faktycznie dostępny. A mowa tu o gospodarstwach posiadających co najmniej trójkę dzieci i często posiadających już inne mieszkanie. Bo teraz właśnie ten program dopuszcza osoby, które mogą mieć już inne mieszkanie, muszą je sprzedać. Nie będę wchodził w szczegóły, bo też znajdziecie linki do audycji o tym kredycie 0%, polecam tam zajrzeć. Ale przecież wiele z tych gospodarstw z racji samego wieku i też stażu już pracy, życia i tak dalej, już bardzo często dorobiło się swoich docelowych mieszkań, domów czasami, albo ich dzieci są na wylocie z rodzinnego gniazda, więc rodzice nie muszą mieć dużej motywacji do kupowania teraz większych i w przyszłości znacznie droższych w eksploatacji mieszkań. Dlaczego mówię o tej droższej eksploatacji? No bo wchodzące przepisy związane z energooszczędnością i też śladem węglowym itd., no spowodują, że po prostu mieszkania będą bardzo drogie w eksploatacji, a zresztą budowa nowych mieszkań również będzie droższa, dlatego że trzeba będzie spełniać te normy. Warto zauważyć, że pomysł kredytu 0% ma wielu przeciwników nawet w samym rządzie. Do krytyków należy m.in. minister finansów oraz minister funduszy. Na naszym kanale oraz na stronie symen24.pl znajduje się wiele audycji na temat tego kredytu i linki zamieszczam w opisie i w komentarzu poniżej. Dodam, że jednym z najnowszych pomysłów w sprawie kredytu 0% jest wprowadzenie limitu ceny metra kwadratowego. To poszła taka plotka, niby, że ten limit ma być wprowadzony i ten limit ma dotyczyć oczywiście ceny metra kwadratowego mieszkania, którego zakup będzie można sfinansować z tego kredytu. I to też spowodowało dyskusję w rządzie i w koalicji. Niektórzy słusznie zwracają uwagę, że wprowadzenie takich limitów jest trudne, ponieważ w Polsce są ogromne różnice pomiędzy cenami w rozmaitych lokalizacjach. No i teraz jak wprowadzać limit dla Warszawy, limit dla Radomia, limit dla Koluszek, limit dla Wrocławia? No, to by wymagało gruntownej pracy i stworzenia jakichś tabel, co by znowu skomplikowało sam projekt ustawy. Inni członkowie koalicji rządzącej dodają, że taki pomysł to powrót do komunistycznej zasady cen ustalanych przez władzę. Argumentują przy tym, że ustalenie takiego limitu może na przykład spowodować podnoszenie cen niektórych mieszkań po to, aby załapać się w górnym przedziale tego limitu, nawet jeśli można takie mieszkanie wybudować taniej. Z kolei inne mieszkania byłyby wyeliminowane z możliwości nabycia w tym kredycie, na przykład jeżeli są położone po prostu w lepszej lokalizacji, tam można sprzedawać drożej. No i teraz znowu powstaje pytanie, czy naprawdę musimy wszystkie takie zakupy finansować i czy też musimy finansować zakupy mieszkań w doskonałych lokalizacjach z kredytu, który jest podobno kredytem pomocowym. Nie chcę tutaj wyrażać swojej opinii. Mam nadzieję, że napiszecie o tym w komentarzach do tego filmu.
W dodatku, co do pierwszego argumentu o tym, że dotacja powoduje podnoszenie cen, pragnę zauważyć, że każda dotacja powoduje tak naprawdę takie zachowanie producenta, a nawet nie tylko producenta, bo na przykład właśnie okazało się, że uchwalenie ustawy o babciowym niektóre samorządy poczęły traktować jako przyczynę do podniesienia ceny za korzystanie ze żłobka. To mówię tutaj o samorządzie koszalińskim. Ta podwyżka spotkała się z ostrą reakcją rządu i koalicjantów. Zaczęły się naciski na samorząd, żeby się wycofał ze swojej uchwały. No a przecież podobno samorządy powinny być autonomiczne, więc nie bardzo rozumiem powody tych nacisków. Dla porządku przypominam także, że rząd chyba ciągle nie zapomniał jeszcze, przynajmniej w PSL-u ciągle o tym myślą, o pomyśle akademika za złotówkę, a także chyba, mam nadzieję, zapomnieli już o pomyśle dopłat 600 zł dla czynszów. Dlaczego mówię chyba zapomnieli i dlaczego mówię, że mam nadzieję? Bo danie na takich zasadach jak teraz każdemu dopłaty do czynszu 600 zł powoduje tylko to, że wynajmujący podniosą czynsze o 600 zł. Jako osoba, która posiada mieszkania do wynajęcia, w zasadzie nie mam nic przeciwko takiemu rozdawnictwu, ale jako podatnik to nie wiem, bo tak naprawdę to, żeby rząd dał komuś 600 zł, no to musi zabrać trochę więcej. Przecież są chociażby koszty dystrybucji. Rząd nie ma własnych pieniędzy, tylko ma to, co zabierze podatnikom. No i w kontekście tego wszystkiego zobaczmy, co dzieje się na rynku budowlanym. I mamy raport GUS-u z sytuacji na budowach w pierwszych 7 miesiącach 2024. No i jeżeli się spojrzymy na to, no to na taką tabelę, no to moglibyśmy poznać, Boże, kryzys. Tak mało mieszkań oddano. W pierwszych 7 miesiącach oddano 81,2% w przypadku mieszkań indywidualnych i 94,2% w przypadku budownictwa deweloperskiego w porównaniu z pierwszymi 7 miesiącami roku 2023. Ale czy się tym należy martwić? Ten wskaźnik dla mnie jest najmniej ważny, ponieważ on tak naprawdę obrazuje to, co na budowach wydarzyło się 2 albo 4 lata temu, no bo tak się przyjmuje, że średnia budowa deweloperska trwa 2 lata od wejścia na budowę, a indywidualna około 4 lat. Skoro wtedy mniej zaczynano budów, no to nic dziwnego, że teraz tych mniej budów się oddaje. Jeżeli spojrzymy się natomiast na tabelę wydanych pozwoleń albo zgłoszeń rozpoczęcia budowy zgodnie z projektem budowlanym, no to widzimy tutaj wzrosty i to takie znaczące w skali 7 miesięcy, 13% u indywidualnych i 39% wzrosło u deweloperów. No i to jest dobrze, ale do tego zaraz przejdę, pokazując w ogóle wykres, jak się zmieniają te wszystkie parametry. Dla porządku jednak wcześniej pokażę liczbę mieszkań, których budowę rozpoczęto. No i tutaj też widzimy u indywidualnych 12% w ciągu 7 miesięcy, a u deweloperów 61%. No sukces, po prostu boom, można powiedzieć. W stosunku do liczby budów rozpoczętych w pierwszych 7 miesiącach 2023 roku. Jednak zupełnie inaczej to wygląda, jeśli spojrzymy się na wykres, na którym widzicie właśnie wszystkie te 3 parametry. Liczbę budów rozpoczynanych, mieszkań oddanych do użytkowania, jak powiedziałem, najmniej ważną i tych pozwoleń na budowę. Zielona linia to są pozwolenia na budowę, a ta kropkowana linia taka, pokropkowana z kropkami kolorowymi, to jest linia rozpoczynanych budów mieszkań. I te kropki kolorami oznaczone to są kolejne okresy 12-miesięczne. Zaznaczyłem też, żeby łatwiej pokazać przedziały lat 20, 21, 22, 23 i 24, a niebieskimi strzałkami zaznaczyłem Wam
miejsca, w których występują lipce danego roku, po to, żebyście mogli sobie porównać. No i widzimy przede wszystkim na tym wykresie, że to nasze budownictwo jako tako i tak nawet było mocno nakręcone do końca 2000 roku i w zasadzie od początku 2001 do przełomu 2022 na 2023 to mieliśmy taki stopniowy, najpierw wolny, a potem dramatyczny zjazd liczby rozpoczynanych budów i gdzieś to odbicie nastąpiło pod koniec zimy w 2023 roku. No i tak można powiedzieć, ono się ciągnie, to odbicie z tymi budowami, ale nie osiągnęło tych poziomów z 2020 czy też z początków 2021 roku. I tak szczerze mówiąc, patrząc się na te lipce, no to w ciągu tych 5 lat 2 lipce były gorsze i 2 lipce były lepsze, jeżeli chodzi o liczbę rozpoczynanych budów. Też widzimy, że jakoś lipiec, czerwiec i maj w tym roku to tak w zasadzie jeden poziom, jest troszeczkę mniej niż tam było wczesną wiosną. W ogóle te liczby rozpoczynanych budów często tłumaczone są tym, że deweloperzy chcieli zdążyć przed zmianą przepisów dotyczących pozwoleń na budowę, chcieli zaczynać te budowy wcześniej, no ale tak przypominam, że to właściwie bardziej z projektami powinni się śpieszyć i z pozwoleniami. Natomiast co my z tego widzimy? Jest jakieś ożywienie na budowach mieszkań. Jednak, co ciekawe, to ożywienie nie jest tak duże, jak na przykład wydawałoby się, że może być spowodowane cenami materiałów budowlanych. No bo przypomnijmy sobie jeszcze niedawno, ile kosztowała na przykład stal zbrojeniowa, a ile kosztuje teraz. No to ponad dwukrotny spadek tych cen. Inne materiały, no to różnie. Jedne zdrożały, jedne staniały, ale tak naprawdę na tych budowach i w tych materiałach budowlanych takiego wielkiego ruchu cenowego teraz nie ma, a w ogóle ceny materiałów budowlanych, wielu materiałów budowlanych, to są ceny dyktowane przez świat, więc można powiedzieć, skoro te ceny są lepsze, to dlaczego deweloperzy nie zaczynają budów? No i oni też czekają, co będzie dalej. Trudno im jest rozpoczynać budowy pod enigmatyczny program kredytu 0%, bo po pierwsze nie wiem, czy oni zakładają, że ten program wejdzie w życie. Sygnały z rządu są albo sprzeczne, albo czasami niejasne. Nawet ostatnia wypowiedź premiera też jest taka dość, bym powiedział, zagmatwana i niejasna. Coś on tam powiedział w kampanii wyborczej, huknął te 0%, to tak samo jak huknął o Olimpiadzie w Warszawie, czy wiele lat temu, jak huknął o zniesieniu ustawy meldunkowej. I tak, meldunki do tej pory mamy. Olimpiady pewnie nie będziemy mieli w najbliższej przyszłości, zresztą zobaczymy. Nie wiem, czy to ma sens. A kredytu 0% rok, już prawie ten rząd rządzi, niedługo będzie rok i jakoś tego kredytu nie widać. Ma niby wejść w styczniu, ale jego forma, jak powiedziałem, jest tak okrojona, że można powiedzieć, że to kredyt tak skonstruowany, żeby prawie go nikt nie dostał. A poza tym on właśnie zmienia ten profil odbiorców. Główni kupujący mieszkania u deweloperów to są osoby na początku drogi. To są ci, którzy są singlami, którzy mają dopiero jakiegoś partnera, partnerkę, chcą mieć dzieci, planują, to oni głównie kupują. Osoby, które mają 3 dzieci, to albo sobie budują domy, albo już często mają zaspokojone potrzeby mieszkaniowe, więc trudno jest, żeby teraz deweloperzy, dowiedziawszy się, że kredyt 0% będzie promował rodziny wielodzietne, to oni powiedzą, dobrze, zmieńmy w naszych budynkach, zupełnie przeprojektujmy te osiedla, zmieńmy strukturę na mieszkania dla osób, które posiadają minimum 3 dzieci. A potem się okaże, że oni na przykład nie chcą kupować. Albo ta liczba kupujących jest ograniczona, dlatego że już
dawno oni się czegoś dorobili, albo może coś odziedziczyli. No przecież 3 dzieci to też trzeba troszeczkę popracować, żeby mieć i to zazwyczaj nie jest w młodym wieku, no chyba, że ktoś ma jakieś szczęście, że od razu w wieku 20 lat będzie miał trojaczki, ale dzisiaj ludzie żenią się później i mają dzieci później niż dawniej. Program, o którym wspomniałem, 500 czy też 800+, zupełnie nie spowodował zwiększenia prokreacji. U nas ten bilans demograficzny jest ujemny zgonów i urodzeń. W dodatku ten program teraz babciowy, no szczerze mówiąc nie wiem, czy on też zachęci do posiadania dzieci. Może po prostu ludzie pójdą do pracy, mogąc opłacić żłobek, ale czy to ich zmotywuje do większej liczby dzieci? Szczerze mówiąc wątpię. Zobaczymy, jak to będzie. Czyli sytuacja jest taka, po wakacjach dużo pomysłów rządu, duże spory w koalicji na temat realizacji różnych programów mieszkaniowych. W zasadzie można powiedzieć, że trochę jest tak jak w czeskim filmie, nikt nic nie wie. Nie wiadomo, czy sama koalicja wewnętrznie wie, co chce zrobić. Nam pozostaje patrzeć na to, co zostanie uchwalone, naciskać na polityków, żeby może podejmując decyzję o wydawaniu pieniędzy nas, podatników, wydawaniu pieniędzy z budżetu, podejmowali te decyzje racjonalnie, kierując się logiką, a nie patrząc się na słupki, co im zapewni popularność. Dodam, że też link zamieszczę. Niedawno zrobiłem audycję, w której poruszyłem odpowiedź, jaką otrzymałem z Ministerstwa Rozwoju i Technologii na moje pytanie zadane na podstawie dostępu do informacji publicznej, odpowiedź na temat naukowych podstaw do twierdzenia, że cena mieszkania nie jest tak ważna, jak ważna jest zdolność kredytowa dla potencjalnych kupujących. No ale zdolność kredytowa ma powiązanie z ceną, bo jak jest wysoka cena mieszkania, no to i zdolności kredytowej może ludziom po prostu brakować. I to badanie, obejrzyjcie sobie tamtą audycję, było zlecone tak typowo PR-owo, bo zadano tam m.in. pytanie, czy chciałbyś otrzymać kredyt do 1,5%, kredyt mieszkaniowy. No przecież ja bym się dziwił, gdyby ktoś odpowiedział, że nie chce takiego kredytu do 1,5%, skoro takie rynkowe oprocentowanie jest tam około 7%, może trochę więcej w tej chwili. Każdy chciałby niższe oprocentowanie. Dziwiłbym się, gdyby ktoś, kto ma wziąć kredyt, żądał, ja chcę droższy kredyt. To przecież tak jakbym się pytał, czy chcesz być młodym, zdrowym i bogatym, czy starym, chorym i biednym. Tak to wygląda. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, subskrybuj nasz kanał, napisz nam w komentarzach propozycje nowych tematów, swoje uwagi o rynku nieruchomości. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak to działa w Waszych lokalizacjach. Też taka nasza wymiana wiedzy, wymiana komentarzy i odpowiedzi pomiędzy Wami też jest czasami kształcąca. A przypominam, że na stronie symen24.pl tę samą audycję razem z tabelami zamieszczonymi w formie statycznej, wygodniejszej do oglądania znajdziesz. Cześć, trzymajcie się!